Bonjour, عسلامة مرحبا بكم dans un nouveau tutoriel. اليوم مع بعضنا باش on va créer une carte visite professionnelle avec le logiciel de Corel. On va créer ensemble une carte visite professionnelle avec Corel Draw dans laquelle on va باش نبداو حاجة, on va créer un nouveau document. Donc جينا هوني fenêtre de données, donc je vais créer carte visite. Donc carte visite, la taille باش ناخذ en A5، أكبر شوية، باش ناخذ en A5 خاطر باش نعمل ال recto verso de la carte visite و en même temps باش نعمل ال largeur نتاعها، باش ناخذها en paysage, pas en portrait، باش ناخذها en paysage وبعد ذلك نجم اني نتحكم في ال taille نتاعها، juste باش نعمل ال taille نتاع ال carte visite. Donc باش نعمل OK. Donc عندي l'espace de travail نتاعي هوني موجود عندي. شنو باش نعمل؟ اول حاجه je vais dessiner un rectangle، نرسم ال rectangle نتاعي اللي باش يكون ال base نتاع ال carte visite. باهي، كيما قاعدين نشوفو هوني في ال Corel عندنا tout ce qui est ال barre de menu من فوق، la barre de contrôle، وعندنا ال barre des outils، وعندنا ال barre de propriétés هوني de transformation، وعندنا ال barre de couleurs اللي تلقاو فيه tous les couleurs اللي موجودين عندي. يعني Corel, en fait, c'est très simple à travailler avec ce logiciel, donc juste نفهم التكنيك كيفاش قاعد يخدم. Donc خديت هذا comme l'arrière-plan de la page نتاعي. Donc كيفاش باش ناخذ هذا ال couleur؟ باش ناخذو en noir, d'accord. Donc كيفاش نعمل couleur de fond هوني بال Corel؟ ديما عندي ال barre هذي، si je clique à gauche, c'est-à-dire بال souris à gauche, ça sera le fond هو اللي يتلون. Si je clique par exemple à droite sur la couleur هوني, ça sera ال contour هو اللي يتلون. ال contour اللي نجم نتحكم فيه من هوني في ال barre de contrôle، نجم par exemple نحطو deux، نحطو كيما نحبو. يعني توا نحب sans contour, donc je clique هوني sur le vide, donc je clique avec le bouton droit de souris, donc هوني ça sera aucun. Donc شنو باش نعمل في ال carte visite؟ Je vais faire un petit zoom هوني باش تفهموا معايا. Donc هذه c'est ma carte visite اللي قدامكم. Donc شنو باش نعمل؟ Je crée هوني باش نخدم carte visite avec des effets de triangle et des carrés. Donc par défaut باش ناخذ هكايا taille هذيا. Donc هذيا باش نعملها en blanc, donc je clique sur le blanc, sur le راك ما عندوش contour de blanc. Donc شنو باش نعمل من بعدها؟ Je vais dupliquer le calque هذايا، باش نديبليكي، خليني نحط له الساعة contour باش نفهمو بيه، باش نحطو contour en gris فاتح donc باش تراو بيه نتوما. Donc je vais dupliquer. كيفاش نعمل duplication هوني في ال Corel؟ Donc par défaut نعمل contrôle D. Donc خديت copie هي نفسها من ال champ هذاك. Donc شنو باش نعمل؟ باش نحبطها directement وباش نعطيها couleur de gris. Donc à gauche نعمل clic à gris, d'accord. Donc هوني par défaut باش je vais les dupliquer troisième fois, contrôle D، باش je vais les dupliquer، باش نحط هكايا. Donc duplication هذايا باش نحطو en gris اللي افتح من ال noir بشويه. Donc juste باش نعمل l'effet نتاعي. Donc par défaut هوني باش نحاول نجيبهم قد قد les rectangles نتاعي. Voilà، هذايا وهذا وهذا باش نحيلهم الكلهم les contours نتاعهم. Donc نقعد نزع shift ونسيليكسيونيهم ثلاثة ونمشيو باليمين clic على ال vide pour avoir ال vide. Donc شنو باش نعمل توا؟ باش ناخذ ال rectangle نتاعي، باش نجي في الوسط هوني، je vais dessiner un petit carré اللي باش نعطيه couleur, par exemple باش نعطيه couleur orangé, d'accord. وال bien sûr ال contour باش نفيديلو le contour نتاعو. Donc شنو باش نعمل؟ Je vais cliquer، ساعة باش نحب نعمل orangé اغمق، donc نجي هوني في ال barre de source نتاعي، نعمل double clic هوني والا shift F11. Donc هوني باش نزيد في ال orangé، نحب couleur اخر d'orangé تحصل عليه. Donc باش ناخذ ال orangé هذايا، donc باش نقولو OK. Donc هذايا شنو باش نعملو؟ Je vais les dupliquer, contrôle D. Donc contrôle D, je vais les glisser يبدا مقابلو بالضبط. Donc شنو عندنا في ال Corel هوني؟ حاجه ياسر تسهل لنا الخدمه، اللي اني نجم نعمل clic pour modifier la taille. Donc هوني نجم نكبر la taille. Clic واحدة أخرى pour faire la rotation. نجم نعمل rotation كاملة بهوني بهذي، ونجم نعمل rotation juste les points تاعي، نجليسيهم à droite ولا gauche، ولا نطلعهم الفوق ولا نهبطهم juste باللي les icônes اللي يطلعوا لي من هوني. Donc اني شنو نحب نعمل؟ Je vais glisser les deux points هذوما الفوق، je vais les glisser الفوق juste هوني باش نصغر فيهم. Donc شنو عملت؟ Juste j'ai glissé les deux points نتاعي من ال côté هوني، هذوما قعدوا fixes، هذوما j'ai les glissés، حزيتهم الفوق. Donc شنو نحب نعمل تو؟ نحب ناخذ منها copie، donc contrôle D، نديبليكيها، نحطها فوقها بالضبط فوق التصويرة، ونعملها l'effet miroir، نجي من هوني ونقلبها، نقلبها، نحطها قد l'icône الاخر، d'accord. كيف كيف باش نمشي ناخذ un rectangle باش نعمل effet نتاع حاجة 3D ولا حاجة دخلت لي في وسط الواحد. Donc باش ناخذ ال pipette هوني، باش نعطيها نفس ال couleur نتاع l'orange هذايا. ناخذ ال pipette هوني، نهز بال couleur من هوني باش نحطو في وسط ال rectangle. Donc نرجع outil sélection، juste باش نكبر هذا شوية باش ما يقعدليش فما. Donc هوني juste باش نحي ال zoom، juste باش نزوم ونحيلو ال contour غارقة. Donc par défaut باش نغمق ال côté هذايا شوية شوية برا، donc juste pour donner des effets. هذايا باش نفتحو شوية باش تعطيني اللي حاجة غارقة مش طالعة لبرا، خاطر les effets هذوما نتاع les couleurs باش تعطيك double effet. Donc par défaut je vais faire double clic على هذايا وباش نحاول نفتحو juste باش نقعد في نفس ال thématique نتاع l'orangé، juste باش نحاول ديما. Juste هذه باش نكبرها شوية pour donner كلهم. هذايا باش نفيديلو باش نحاول نجيبها قد التكسيرة بالضبط، علاش باش تعطيني l'effet نتاع التكسيرة. Donc شنو باش نعمل توا؟ نحب نعمل effet فيها من اللوطة هوني باش نعطيها نفس ال barre. Donc شنو باش نعمل؟ باش ناخذ نرسم rectangle صغير على الاخر باش نرسم بيه، نحدد بيه، نعطي بيه reflet على l'orangé من اللوطة. باش نعطيه كالعادة ناخذ l'outil de pipette باش نعطيه نفس l'orangé هذيك، juste نحط ال pipette على ال couleur ونجيب ال couleur كما قاعدين تشوفوا في المربع الصغير. Juste نسيليكسيوني، والا عندي ديما هوني يجيني les couleurs نتاعي، يجيني les couleurs اللي موجودين عندي. Donc par défaut باش نحيلو ال contour، voilà، juste باش نهبطو لوطا شويه juste على ال côté هذيك. توا شنو باش نعمل؟ باش ناخو copie من هذوما، باش ناخو copie من les deux هذوما، je vais les dupliquer، contrôle D. خذيت منهم copie باش نحاول نحط les deux، معناها les deux مع بعضهم هذوما، باش نقربهم من بعضهم شوية باش تعطيني ك reflet. Donc par défaut، voilà. Alors pour entrer، معناها باش ندخل، باش نحي les côtés اللي خارجين من الكارت نتاعي في وسط، نحطهم في وسط ال carte، donc je vais appliquer le power clip pour chaque objet. Donc كي نحب ندخل هذايا في وسط ال rectangle هذايا ال marron والا في وسط ال fenêtre هذه، donc qu'est-ce que je vais faire؟ Je vais cliquer à droite، power clip à l'intérieur. Juste نعمل clic، تجيني ال flèche هذايا، نعمل juste clic هوني، نعمل clic juste في وسط الوحدة تدخل لي الشكل نتاعي. كيف كيف بالنسبة لهذا، clic droit، power clip à l'intérieur، juste باش نعمل له هكايا clic في l'objet نحب يدخل في وسطه. Donc كيما قاعدين نشوفو، انا créé ال carte visite نتاعي اللي هي juste هوني pour avoir ال carte visite نتاعي finale. Donc j'ai créé cette conception. Donc نحب هذايا ال recto verso، نحب نعمل توا ال verso نتاعها. Donc ديما ناخذوها قاعدة، ديما on fait des rappels les زوز، donc معناها يقعدوا في نفس ال conception recto verso، c'est-à-dire les deux pages اللي باش نطبعهم من بعد في ال carte visite. Donc باش ناخذ contrôle D، duplication لهذايا كامل. شنو باش نعمل منه؟ Je vais changer un peu la conception. Donc شنو باش نعمل؟ باش ناخذ هذوما كلهم باش نكوبيهم. باش نديبليكيهم باش نخرجوهم لبرا، باش ناخو منهم. Donc juste هذايا باش نصغرو، باش نصغر من باش نقرب ال gris هذايا لهنا، باش نخلي beaucoup d'espace concernant ال taille تاعنا. Donc هذايا باش نكبرها باش نعطيها espace هكايا، و même temps باش نبدل هذايا ال couleur نتاعو، باش نبدل هذا ال couleur نتاعو باش نبدلو en noir par exemple، en noir carrément. والتكسيرة bien sûr باش تجي bien sûr باش نحافظ على نفس ال conception، donc باش نخلي نفس التكسيرة هذيك. شوفوا ديما في les cartes visite ديما نحافظوا على نفس ال conception. Donc juste je vais dupliquer هذوما زوز، هذوما زوز ça toujours la même taille باش ما يدخلوليش الخدمة. وهذايا ça sera augmenté باش je vais معناها نكبرلو في taille juste pour faire la liaison entre les deux. Donc كيما قاعدين نشوفو les deux pages هنا ال conception نتاعهم مريقلة. Juste باش نحاول هوني نحي les espaces، باش نحيلو ال contour نتاعو، باش نحيلهم les contours باش نحافظ على ال donc par défaut. Donc حتى هذا باش نحيلهم، باش نكبرو شوية باش ما يعطينيش شكل، يعطيني التكسيرة mais en gris. Je vais faire des contours en gris. Juste هوني نركح les tailles نتاعي قد قد. Ici la taille. Donc كيما قاعدين نشوفو la conception نتاع les deux cartes ولات presque la même chose، mais juste هوني il faut avoir toujours هذوما نحب نحطهم en gris فاتح أكثر. Voilà. Donc هذوما les deux cartes نتاعي. عندي texte نتاعي عملت له copier coller juste باش نحطو pour avoir ال carte donc view STN. Je vais le diminuer هوني باش نحط texte نتاعي un exemple. هوني نجم نبدل ال couleur نتاعو texte en blanc. كيف كيف هوني عندنا sera en blanc. On a l'adresse mail par exemple. وعندنا numéro téléphone تاعنا، تنجمو تحطو أي numéro تحبو عليه. Donc par défaut. Graphic design je vais le dupliquer par exemple نحطها في les deux côtés. نجم نحط logo. Donc هذوما هذايا c'est le contenu, ça diffère bien sûr de carte visite à l'autre. Donc juste هوني la création de la conception de la carte visite, donc on a déjà créé. هوني باش نحط ال scène de la carte visite نتاعي par exemple. حاجة جديدة par exemple باش نوريكم pour créer des effets ombre, créer des effets ombre على ال scène تاعنا. Juste باش نبدل، باش نحط rectangle en arrière plan, donc باش نحطو في ال gris par exemple. Bien sûr l'ordre نتاعو ديما باش نحطو en arrière plan، نعمل ordre mettre à l'arrière plan. كيما قاعدين نشوفو عندنا ال gris، نجم نحط gris ما افتح. Voilà. Bien sûr توا باش نمشي نعمل ombre لل effet. Donc شنيا باش ناخذها باش نعملها l'ombre؟ هي l'arrière plan تاعي اللي هو ال noir هذا، c'est-à-dire je vais glisser le rectangle noir. عندنا هوني في ال barre d'outils عندنا l'effet d'ombre، donc باش ناخذها juste نحط ال clic نتاع l'X وال Y قد ما نحبني قد ما نحب شنو يطلع. Donc يعطيني juste effet ombre. كيف كيف هوني باش ناخذ ال rectangle هذا باش نعطيه effet ombre. Voilà. هوني باش نعمل ال scène نتاعي. Donc هكا نكونو كملنا la conception. ان شاء الله تكون la conception عجبتكم. ونستنى منكم les commentaires نتاعكم et à la prochaine.